ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯔꯃꯅ ꯊꯥꯡꯖꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯈꯥꯡꯖꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨꯁꯨ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯀꯥꯟꯅꯔꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯈꯔ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯃ ꯂꯥꯏꯕꯛꯀꯤ ꯆꯟꯗꯟ ꯐꯤꯂꯝꯗꯒꯤ ꯃꯟꯗꯥꯀꯤꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯗꯥꯅꯟꯗ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯔꯨꯟ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯈꯥꯝꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛꯇ ꯁꯣꯔꯤ ꯁꯦꯟꯖꯝꯅ ꯁꯩꯔꯥꯡꯕ ꯏꯁꯩ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯤ 조이자이나라 삼랑새 조이자이나라 삼랑새 조이자이나라 삼랑새 벌벌 홈닝올나 찡히 삼발라 하이 하이남 라이남 쭈르바 삼랑새나 울레기 박한 타모이도 제나 울레기 박한 타모이도 제나 Apam nungsiba na yom libi Pum sum sum bikare Pum ngau ngau han bire Pum sum sum bikare Pum ngau ngau han bire Shanagi hangjayna yetalon gum lupagi hangjayna oidalo lage Shanagi hangjayna yetalon gum lupagi hangjayna oidalo lage 조이자이나라 삼랑새 벌벌 홈닝올나 찡히 삼발라 Kau hanbi nantana heli umhen heli awanungai kau hanbi nantana heli umhen heli nangladuna paisillaka putningi khoimo haithabiro thomlaba nushigi sehekto nushi sehekto Joyainara samlangse Paraphrahum ningol na chinghi sambalang Hai hainam lainam surba samlangsina Pullero pakhang thamoy se chetna Pullero pakhang thamoy se chetna Pullegi pakhang thamoy do chetna Pullero pakhang thamoy se chetna Thagachari pumnamak po si live ta laibiriba
Ibung Robin Maitai Kumujam Taram Nokchari Madam Susila Okram Taram Nokchari Tauram Masida Saruk Yabiriba Sanjenbam Nandini Devi Taram Nokchari Madam Bushu Tauram Masida Saruk Yabirakpa Madam Angie Memcha Jenny Tulai Taram Nokchari Tauram Masida Saruk Yabiba Imaguneshuri Raskumari Tagachari Iche Longjam Chaning Khombi Busu Taram Nokchari Tagat Fong Dokchari Kaka Samarendra Higruzam Busu Taram Nokchari Tauram Masida Saruk Yabiba Koirom Ibung Robindro Busu Taram Nokchari Tagachari Sige Puduna Laksagadoriba topic asi Juhi Mahi Juhing Takpana Mato Karamna Ikoida Kanaba Pibagi Habigi Matang da Kangminasi Asigi Ahan Batopik si Kadol Tamjagi Juhing Takpana Mato Karamna Ikoida Kanaba Pibagi Habigi Matang da Hajirage Aikoi Mioiba Ayambana Tagat Tekpa Haising the Gisem Batongan Tonganba Makalgi Hai Masing Yam na Pam na Taknari Hai Mahi Sing Asida Top Topa Mahaw Amayaw Bagaloy na Hai Mahi Takpana Haksangda Makal Kyagi Kanabapi Adubu Hai Mahi Ayamba Mamal Kahena Hong na Pangbadi Oidi Mafam Kuding Magda Hai Mahi Yon Badukan Lay Basunati Adubu Aikoi na di kahena kanjiludaba adum oinamak hai mahi singa sinapiriba kanaba adugumna chudagi sungba chuhingshu yamna kanai maruoina kalentha changlakpa matamda chuhi thakpa kanagani chu asi aikoi gi akoibada marang kaina fangi aduga masidagi semliba chuhingsu hongna fangi amadi top topa mahaw amalei kalentha gi matamda kahena humang Thokpana maram oiraga hai mahi sing toina thakpa pamnai hai mahi sing toina thakpa matamda aikoina khanba yaba khwaidagi faba option di zuhing thakpa asini aikoigi akoibada marang kaina fangbana maram oiraga zuhing bu aikoina kahena khanjin ba tawrude adum oinamak masina miyoibagi punsibu temsingna riba laina singdagi ngakthokpa ngami haibasi aikoi koding makna kauroidabani Kudam oina Juhing Chang Naina Takpana Mioiba Kunaida Chauna Singnaba Makalgi Laina Oiriba Cancer Bu Ngaktokpada Mateng Pangbangami Juhing Chang Naina Takpana Cancer Naraba Mioi Singda Sel Sing Sautorak Pagi Tawong Tingbangam Bagaloinana Masina Aikoigi Punsi Ganbasu Ngamgani Masi Kaktanatana Tongan Ba Laina Kayadagishu Tongan ba laina kaya dagishu Juhing Takpana Ngakthokpa ngami kidney da nung leiba mioi singi oinadi Juhing Takpa yamna kanagani Doctor nasu kidney da nung leiba mioi singi oinadi Juhing Chang naina thaknaba advice tawri Juhing da yauriba acidic capacity na maram oiraga kidney da leiba nung sing tapna urinal tract ta purakpa ngami urinal tract ta purakpa khakta natana nung adugi Chauramba Changdagi Sai Sandarak Hanbadasu Mateng Oi Masigi Matakta urinal tract ta problem laiba mioi singi oinasu Juhing Takpayam na kanagani Maramdi Suhingda Diuretic Proptin sing marang kaina yawbanani Hairiba Proptin Asina Urinal tract infection gi problem sing fahanbata natana Chawna mateng pangsili maram aduna akhang ahi singna Juhing asi afava mi mahi singi manungda amani haina advice tawri anemia haina khangnari balaina makal asisu Juhing Takpana control tawba ngamgani anemia haibasida haibasi hairibasi aikoi gi hakchang da yawba RBC red blood cell gi chang hantahan bani adubu Juhing da iron gi Juhing da iron gi saruk marang kaina yawbana maram oiraga RBC hantalakpadagi thingba ngammi maram aduna
ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯈꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯨꯍꯤꯡ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯨꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯏꯝꯃ꯭ꯌꯨꯟ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯈꯠꯍꯟꯕꯗꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯍꯩ ꯃꯍꯤꯁꯤꯡ ꯊꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯐꯖꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯆꯨꯍꯤꯡ ꯊꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯊꯣꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯨꯍꯤꯡ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯨꯍꯤꯡꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯆꯜ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯆꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯏꯝꯃ꯭ꯌꯨꯟ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝꯕꯨ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯏꯝꯃ꯭ꯌꯨꯟ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯂꯩꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯅꯥꯍꯜꯂꯛꯀꯗꯕꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯃꯃꯜꯗ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯆꯨꯍꯤꯡꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯊꯣꯛꯅ ꯂꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯨꯍꯤꯡ ꯊꯛꯄꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯆꯨꯍꯤꯡ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯃ ꯊꯛꯄꯅ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯐ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯅꯔꯖꯦꯇꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯍꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯕꯗꯤ ꯆꯨꯍꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯛꯄ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯆꯨ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯆꯨ ꯆꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯐꯪꯏ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯨꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯨꯍꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯦ, ꯆꯨ ꯃꯍꯤ ꯊꯛꯄꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯣꯠꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯨꯍꯤꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯖꯌꯟꯇꯀꯨꯃꯥꯔ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯁꯔꯁꯋꯇꯤ ꯗꯦꯕꯤ ꯑꯙꯤꯀꯥꯔꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯨꯍꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯆꯨꯍꯤꯡ ꯊꯛꯄꯗ ꯑꯁ ꯇꯜꯂꯤ, ꯊꯛꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯍꯪꯒꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ, ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯛꯆꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯛ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯨꯍꯤꯡꯁꯦ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯕꯣꯇꯜ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯆꯨꯍꯤꯡꯁꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯨꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯈꯪꯕꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯨꯒꯤ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯊꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪ ꯏꯪ ꯂꯥꯎꯕꯅꯦ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯦ, ꯋꯥꯈꯜ ꯐ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯣꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯁꯈꯤ ꯌꯨꯝꯅꯥꯝꯕꯨꯁꯨ ꯆꯨꯍꯤꯡ ꯊꯛꯄꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯔꯛꯄ ꯏꯆꯦ ꯕ꯭ꯔꯖꯦꯁꯣꯔꯤ, ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥ, ꯅꯧꯅ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨꯁꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ, ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛ ꯄꯦꯖꯇ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨꯁꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯤ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯐꯤल्मꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯈꯠꯆꯒꯦ꯫ ꯁꯩꯁꯛꯂꯤꯕꯤ ꯄꯨꯁꯄꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯦꯖꯦ, ꯁꯨꯙꯤꯔ ꯀꯥꯡꯖꯝꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛꯇ ꯇꯣꯅꯤ ꯑꯍꯩꯕꯝꯅ ꯁꯩꯔꯥꯡꯕ ꯏꯁꯩ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯐꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ
Nomata suningude ngaurakkanina ngonda mitfam honge sungamdre sumhatpi saktamdona inakta leirabasu leitadre wakhalse thawai khalabasu belaktare tamoida takpiro ifamda nangi kari laiwano lotuna thamlaka thamoigi ichesu baduna thirakle nungsigi panthundo lotuna thamlaka thamoigi ichesu baduna thirakle nungsigi panthundo karamna thingsige maning tamkhrai chase karamna fongsige thamoigi wase mitfam honge sumamre sumhatti saktamdura inakta leirabasu leitadre wakhalse thawai khalabasu belaktare tamoida takpiro ifamda nangi kari laiwano nungsiba mana mai cha kondringai humduna pukro malangba nangna nungsiba mana mai cha kondringai humduna pubikro malangba nangna nangidama gleblabani nangidama hinglabani sinthadringai nangi mitlu pira fonglage nungsi haina fonglage nungsi haina
Thagachari pumnamakpu makatarakpada kanaraba topic amamuk puduna lakjage. Sige lengsen biriba tongan ba platform singdam yang ta biriba pumnamakpu thagat phone dokchari kakalai shramrada taram dokchari. Juing da peru kara hapaga thakpa yamna fai juing da peru hapa thakpa yam pai chip adum juing chumbam sida dum peru adum yawuni peru hapiu sapra hapiu adum apamba dum phangi hai tare. Nungsibu honi from the Kangu good morning taram nokchare as ID maming jidi maini ibung Robin mai tai khomuzam taram nokchare good morning makatarakba topic asidi alcohol kahena haibadi yu kahena thakchin ba matamda kok jiklakpagi maram ni mathangi topic ase aduna alcohol haujiki matamda yu natragana alcohol seasonadaba miyoi malemda atangbani hae Janabi ama oina chawkhatlaba Europe kumba laibak singdadi nupi singsu harau kumai tawba matamda natraga marup mapang punba matamda alcohol seasonabagi chatnabi asilai hairiba chatnabi asi haujikti malemgi laibak ayambada leire adubu masida aikoina kahena nainarubagi mahutta yu natraga alcohol seasonabana aikoi miyoibada kari kanaba natraga mangjaba pibagi haibagi matangda oina khangminasi Hauziki matamda yu natraga alcohol seasonabagi migi masing yamle thaudok wathok amathokpa matamda lamdam asigi oinasu yu natraga alcohol thakpagi chanabi asi leire adubu miyoibagi saksu amadi hakchangi fibam khenabagi matungina yu natraga alcohol seasonaba matamda effect tawrakpagi mawongsu khenagani miyoi karana yu natraga alcohol khajiktang seasonaba matamda ngawba aduga karana yamna seasonadriba fawba kahena ngawba mandaba soidana thengnaramgani chap manana yu natraga alcohol khara hek seasonnaruba matamda kok hekta chikanba miyoi su leitaba natte karana yamna thaksiluba matamda kok kahena chikpagi thawong singasi thoi international headache kok chikpa society gi headache classification community report matungina yu natragana alcohol seasonnaruba matamda kok chikpa asi makhal ani thokna khaidoi Makal ani asi manungda amana cocktail headache gawi aduga amana hangover hairaga khangne cocktail headache haispasina atenba matamgi manungda thokpa thawong amani samna hairabada aikoini yu natraga alcohol seasonarba matungda yamlabada pung ahonggi manungda kok chikpagi thawong asi thoraklabadi madu cocktail headache gawi aduga Hangover haibasi yu natraga alcohol sina khraba matungda yamdrabada pung manga dagina tarani thoi fawi manungda natraga matungda thorakani ani shubagi hangover hairiba asi yamna common oina thokanba thawong amani haukiwa kumjal lising ani tarama panda pangthokiba study amagi matungina yu natraga alcohol sina ruba matamda aikhoina kokchikpagi thawong sing thogalakliba asi masida yauriba chemical sing maru oina histamine haina khangnaba chemical makhal asi nathoan mani yu natragana alcohol da yauriba nitrogenous compounds sing asina kok chihan bada na chauna mateng pangsin baga loinana kahena aikoina yu natraga alcohol seasonarabadi aikoigi hakchangda asigumba makhalgi chemical sing asi maromdom semlakpasu yawi Maram aduna aikoina yu natraga alcohol seasonabadagi kok chikpagi hawong singasi matau karamda kohangedagi haibagi matangna khara khangminasi khwaidagi fawa pambai ama hairagadi yu thakpa tokpa natraga na yamna tangna seasonaba honagadabani ngalingai matamdagi haindunasu laklaba prevention is better than cure haiba wafam adu aikoina matam leiba khudingmakta ningsingadabani aduna Khwaidagi fawa pambaidi yu thakpa toknaba honagadabani karigumba miyam punba matamda thakpa taragasu yamna mild oina haibadi mocktail oina thaknaba honagadabani ani shubada yu natraga alcohol siznaba natraga na thakpa matamda yamna thuna thakpagi hainabi thamloidabani yamna thapna
pek ama hairaga madu amuktada thakpagi mahutta tangkak naina ahumla kumba chingbagi haina bi thamnaba honagadabani amadi punna wari nungaiba saminaba honagadabani yu natraga alcohol thakpa matamda yamna tapna thaklabadi aikhoi gi hakchangda maduda yauriba hu janba polam sing adu process tawbada mapung phana tawbangami amaromda ka hena machu leishinba yu natraga na alcohol thakpagi mahutta icham chamba machugi vodka gin amadi white ramna jengba oina siznaba na kok chikpadagi chang hantanba ngamgani hairi masini alcohol siznaba henna kok chiklakpagi kaina thakchinba matamda kok chikpagi maramda koi myam puna khangminakre Madam Radhika Chon Ilangbam taram nauchari good morning asigi thoromas te saruk ya biriba aduga life ta leiriba bung bisasor tangjam ima balmai taram nauchari thagachari pumnamakpu jasarani taram nauchari jani dulai thagachari pumnamakpu thoromasida Madam Sundari maibambu su taram nauchari makha tarakpada isai amama khudol tamjage Lalibadi aini films dagi posparani na sagliba isai tumba chaba khangdana ojit ilangbam gi mayekta anan salaina sairang ba isai kudol tamjage tumba chaba khangdana odona talaire nungshi banangi shatamdo
Tagachari Madam Senzam Ibemsa Nene Toibi Waikom Taram no Chari Madam Bilasini Waikom Bilasini Yumnam Taram no Chari Thoromas Sarugya Birakpa Madam Asalata Sarungbam Komdram Santa Sarbaso Taram no Chari Makatarak Pangasi Aroiba Topic Asidi Sige topic ase diabetes na arba miyoi sing na kidney masamo fon na lehen na bigita mo paikat payaba sing ase KHANGJINMINNASI sige aroiba topic kudol tamjage Haksang fawna lanni haibasi malemgi oina yanaraba khwaidagi hena chumlaba wafam amani miyoiba khudingmak ana ayek yaudana punsi sangna nungaina hingba ngammi pami adubu hairibasing asi matam pumbada miyoiba khudingmaki maraibakta tamlambadi natte maramdi haksangda nungaitaba natragana ana ayek yaurakpa haibasidi hauna sani Masidagi ngakthoknaba aikoina chang naina haksang sajal tawduna amadi afaba chinjak chanari adubu anaba haibasi aikoina pamdragasu miyoibagi punsi lambida thengnagadaba pamdaba thodoksingi manungda ama oiri amaromda hauziki matamda aikoi miyoibada ka hena naganba amadi miyoibagi punsibu yamna toina singnaba laina makhal kaya thorakli hairiba laina sing adugi manungda cancer thamoigi oiba laina Makal singasi diabetes panbayai malemgi oiva mafam wafam thadolaga lamdam asidasu diabetes na naba miyoi singi masing hengalakli hairiba laina makal asida malemgi oina chahi khudingi yamdrabada miyoi amaga dasmik manga million dagi tadana sihalli India gi oina su hauzi kumja Lising ani ga tarama panda diabetes na naraba maram oiraga miyoi lak ani hena sianki maram aduna masidagi aikoi ni yamna section ba mathau tai diabetes naraba miyoi singda atopa laina sing nahalakna bagi chang su yamna wangi maru oina diabetes naraba miyoi sing ni yamna section gadaba ama hairagati aikoi gi kidney mapangal fanna thamnaba honaba asini Aikoi gi haksang di yauriba organ singi manungda kidney asi yamna sensitive oiba organ makal amani diabetes na maram oiraga aikoi gi haksang di yauriba blood sugar gi level asi wangkhalakpa matamda kidney da yauriba blood vessel sing amadi nephron sing mapangal sonta halai masina maram oiraga kidney da tawfam thokpa masagi mathau tawba ngamlakte Kidney da matau fajana tauba ngamlaktaba haibasi kidney fail oibagi chang wangkhalaklibani Kidney fail oirabadi kidney na hanna tawramba haksang dagi hu chenba makalgi machal sing lauthokpa amadi ahen ba haksangi mahi lauthokpagi thabak tauba ngamlaroi Fibam asi lakpa matamda diabetes narba miyoi adugi mapangal yamna thuna sonthalakpa amadi Sihanabagi achoba maram ama oirai maram aduna diabetes naraba matam naraba miyoi amana kidney masama ufan layanabagi damag tawba yaba thabak kharagi matangda aikoi KHANGJINMINNASI diabetes naraba miyoi amana kidney gi mapangal fana layanaba honabada blood sugar level yamna toina check tawba mathau tai doctor singa tanaduna blood sugar level control tawduna thamnaba honagadabani amadi chaba thakpa matamda su yamna cheksingadabani Exercise tawba matamdasu akang ahi singa tanaraga tawnaba honabigadabani yumda laina haksangi blood sugar level test tawba yaba kulai sing thamgadabani amadi chang naina check tawbigadabani aikoina blood sugar gi level chang naina check tawba adugumlaba dugumna blood pressure su chang naina check tawgadabani maramdi high blood pressure na kidney bu manghan takhan bangami blood pressure wangba miyoi singna doctor ga tanaduna makoigi lifestyle hongdoknaba honabigadabani United States Center for Disease Control and Prevention gi matung ina diabetes patient amana makoigi blood pressure adu chamaga nifu dagina mabudra mmHg dagi hanta handanaba honagbigadabani
natragana aikoina tanariba doctor adugi pautak matung ina BP control tawgadabani masigi matakda diabetic patient amana sugar dagi lapthok pakhakta natana sosodam gi chang hantana yawba jinjak sing chabigadabani natragana thom yamna chabagi hainabi thadokadabani diabetes patient ama yariba makai alcohol amadi tobacco gi folam singdagi laptok na laigadabani maramdi hairiba jinjak sing asi kidney da chauna amang ata thogan bangamba ngaktani alcohol ka hena sizinarabadi kidney fail oibagi chang yamna wangi haibasi aikoina matam chuppada kawroidabani haibasi amaromda diabetes naraba miyoi singna chaba thakpa control tawba ngamdrabadi ka hena khudong tiningai oirakani haibasi matam pumbada aikoina kawroidabani diabetes asi laina mayamgi haurakfam natragana punfamni fawba akhang ahi singna hainaribani maram aduna diabetes naraba miyoi singna doctor ga tanaraba matung diet chart ama semlaga chanaba hotnabigadabani masini ngasi pujarakliba aroiba topic diabetes naraba miyoi singna kidney masamo fana lehennabigidamakta paikhatpa yabasing thagachari ngasigi khangjinminasi amadi taminnashi hariba thauram asibu miding tabiriba 90.0 megahertz sandokchariba WAHONG radio gi thauram tabiriba pumnamak puthagachari Madam Latasna RK taram nokchari khambi haurongbam Madam busu taram nokchari Celia Thoksom taram nokchari thauram asida saruk yabiba thagachari aroibada isai ama kodol tamjagi Mandakini da kelambam na sagliba isay amuhana remix tau thokpa isay layling basu hay tabi aina kudol tamjagi taminnashi
Tagajari Makatarakpada is a Mamuka Kodol Tamzagi Laikai Lalumba Hiriva Flum Astagi Surmatano Madi Ekiango and Ibon Saminari Bay say MC Romagi make the Ekiango Masamana Serang by say Kodol Tamzagi. Tagajari sige thoro masibu mapung phan birba tongan ba platform singda jeng ta birba pum namak tagajari tarcho taram no chari charna mairak pum thonglen tagajari thoro masibu mapung phan birba sige tongan ba platform singda jeng ta birba pum namak Madam Anita Raskumari taram no chari pum namak pun nirmala thangjam namukana kurumjari Nungairaba Paujil, Labungo Memorial, Day Boarding and Boarding, Thobal Ningombam, Mayalikai, MI Road, near EZF School, near Anobo Mangal School. Yokshan Kumaina Lurapada, Mahi Tamliba Mahirui Singna, Mahima Sing Makong Sing at Tamhonaba Amadi, School the Talako Parasing, Kuptana Nainanaba, Adongi Saisu Singi Kudongshan and Nabagidamak Plazery.